Una nueva victoria, la cuarta en el campeonato para Malvinas, con goleada 3-0 ante Forever. Alcanzan los 12 puntos. ¿Cómo vieron el partido, muchachos? Un partido trabado que se nos pudo abrir por suerte en el primer tiempo, gol de él, y también trabadísimo, y gracias a una pelota parada también, que quedó dividida, la empujó y gol. Y después, el segundo tiempo, le echaron un par de jugadores a ellos y el partido se nos puso más a favor de nosotros. Y por suerte pudimos marcar dos goles para llevar una victoria acá. Mencionás a Franco con su gol. Estoy con los dos goleadores del partido. No sé cuál gol fue más lindo. Franco, lo hablábamos antes del partido y cumpliste. Gol antes de tu viaje. Sí, no, por suerte se me dio. Tenía ganas de hacer un gol. Venía hablando con los chicos que quería hacer un gol. Pero no, contento porque sirvió para la victoria. Igual, si habla de mejor gol, creo que el churro se lleva todos los aplausos, ¿no? El golazo que hizo. Pero por suerte sirvió para ganar. Siempre que sirva es bueno. Así que contento con la victoria. Tercer victoria consecutiva y sin recibir goles. ¿A qué se debe la levantada del equipo? Y a los entrenamientos, que nos esforzamos cada día más, nos comprometemos cada día más y la verdad una buena actuación de Mono Menechela a todos los partidos. Así que gracias a él y gracias a todo el plantel que siempre deja lo mejor para ganar y para defender el arco. Eso es creo que la herramienta más importante, el compromiso, y por suerte la venimos haciendo de la mejor manera. César, volviste a marcar para Malvinas y por duplicado. ¿Qué sensaciones tenés? Un alivio grande, porque venía con el arco cerrado y nada, más que nada, me saqué la mufa que tenía encima y pude marcar dos goles con suerte. ¿A quién le dedican la victoria? Y a todos los pibes que nos vinieron a ver, a los que nos apoyan y a los que nos desean el bien. Bueno, felicitaciones chicos, si quieren dejar algún saludo para alguien. Ah, es contento, saludo a todos los compañeros. Para la familia y para todos los chicos.